La spiaggia di Orri Orri, Orri Mh schia No Guarda che posti è Ragazzi E che vi dico C'è nulla da dire qui Vi ho qua E da che mare All'Embrunire Al tramonto Spiaggia di Orri Dietro Arbadax Considerando pure che è tardi Considerate che All'Embrunire E' la spiaggia Allora Allora